climate change. Ia na vakabalavu ni COP 23. Na 23, na ka-23 ni matabose kei vuravura. Na conference, na matabose of parties, na isau ni draki vata kei na ka me na caka kina me vakalailaitaki na katakata i vuravura. O Viti se qai imatai ni matanitu lailai taudua me digitaki me peresitedi ni matabose cecere. Se bera vakadua ni dua na matanitu lailai, matanitu sega ni vakailavo me vakataki ira na matanitu lelevu, e vakaitavi ena kena colati na icolacola ni peresitedi ni COP 23. Na veigauna kece e caka na bose ni COP 23, o ira kece na kena peresitedi e dau lai caka na nodra vanua na bose ya. Na veimatabose kece sa oti e lai caka kece ga na nodra vanua na bose levu lo na Conference of Parties. Vei kedatou e veiveisau vakalailai baleta ni sega na nodatou silini. Au talanoataka tiko vei Centenary Church, ni keitou a dabe mada, keitou veiwalitaka tiko ka sa mai caka i Viti, i vei me lai caka kina, lai caka i Nadi se lai caka i Vanua Levu. E lai caka dua na yanuyanu i Atulau me ra lai raica na vanua sa dromu tiko. Kei na lai caka kina sa na vakatatiki vakalailai so na yanuyanu na levu ni tamata. Keitou ga tou cicivaka, ena caka ga i Jamani na bose. Me cicivaki kina na bose mai Jamani. Ia edatou na cicivaka tiko ga o kedatou. Au vosa tiko vei ira na veiliutaki ni Pasifika na macawa, na rua na siga sa oti, niu tukuna tiko ni na lako, na ilakolako ni veiliutaki e Viti me lako cake i Jamani, ena kauta tiko na nodatou agenda. Agenda ni Viti, agenda ni Pasifika. Baleta na veisau ni draki e tarai keda taucoko tiko, kedatou na Pasifika vata kei na veimatanitu lalai mai na West Indies, East Indies, vanua la, matanitu lalai kece e tarai keda vakalevu na veitalanoa oqo. Da veitalanoa keda na matanitu lalai vata kei ira na matanitu lelevu vakailavo, ko ra vakavuna tiko na kasigaga, ni na rogoca tiko ni dau tukuna ni vakalailaitaka o kemuni na matanitu lelevu na nomuni kasigaga. Vakalailaitaki, baleta e levu vei ira e sega ni ra vakalailaitaka baleta ni vakavuna tiko na bula ni nodra matanitu. Taura mada o ira na dau keli koala. Ke sa tukuni vei ira me sa kakua, e dua na ilavo levu sa ra na vakalusia. The governor of California, Governor Jerry Brown, who's organizing the Under Two Coalition of Non-State Actors. E dua na iwiliwili levu ni kai Amerika, o ira na dau ni bisinisi, o ira na veimatanitu, o ira na vei governors, na vei state, era tiko mai na veitalanoa oqo. Era tukuna tiko o ira, keitou kauwaitaka vakalevu na veisau ni draki, keitou sega soti ni kauwaitaka vakalevu na nona vosa tiko o Trump, o President Trump, baleta na nona sega ni via curu mai na veitalanoa oqo. Au sa taroga tiko vakawasoma baleta na noqu vakanananu baleti Amerika vata kei President Trump. Na noqu vosa tiko ga na ka au tukuna tiko na veisiga, ena vinakati o keda yadudua na lewe ni vanua o vuravura, lewe ni vuravura, meda duavata mai na veitalanoa oqo. Me vinakati gona me tekivu vei kedatou e Viti. Ni na rogoca tiko na tuvatuva vakailavo sa tukuni tiko kina ke o voli plastic mo sauma e 10 na sede. Me ya na kena sagai tiko me vakadredretaki na kena vakayagataki na plastic. Me na plastic e vakavuna vakalevu na kena tasogo na noda drain, e tini ni waitui, ra lai tiloma na vonu, ra lai mate koso kina. Macawa sa vica na tobu beka na macawa sa oti, au a dolava na veitalanoa ni plastic mai RB Patel. Ni na raica vinaka tiko, keitou sa raica na matanitu na nodra lako mai vakalelevu na noda marama ena bose i ke, ena nodra soqoni vakaraitaki yaya era dau vakarautaka mai na nodra veikorokoro. Keitou sa nanuma ni rau drau veisotari vata kei na plastic ko sa saumi ya. O ratou RB Patel, ratou sa volia vei ratou na mataisoqosoqo, Tou na matasoqosoqo ni marama mai Ba, e 3000 na taga ni veivoli e cula. Me rawa ni sosomitaka na plastic e volitaki na veisitoa. Ra vakailavo kina na mataisoqosoqo ni marama ya, vakalailaitaki na plastic. Sa tukuna tiko na sitoa na RD Patel me ratou sa na veitalanoa tiko ga, me ratou na volia tiko ga mai na nodratou taga, na taga isulu ratou na marama ni Ba. Sa caka tale tiko na veitalanoa vei ira na sitoa lelevu. Vei kemuni na soqosoqo vakamarama ena veiyasana, mo ni na volitaka tiko mai na nomuni, o ira na cula bag, ni cula sulu ni volivoli, me ra mai veitalanoa vata kei ira na sitoa lelevu. Na veivanua kece au lako kina, era dau kerea ga na marama me tara na nodra resource centre, me voli mai vei ira na misini culacula. Baleta tiko na veitalanoa ga, na vuna ya keitou rai tale tiko ga kina noqu volavola ena veivuke. Au vosa tiko vei ira na matanitu lelevu, the industrial nations have a moral responsibility to assist us. Sa ratou tiko qo, ratou na noqu vakailesilesi, ke mani dua e via taro ni oti na noqu vosa. Sa ratou tiko qo na vakailesilesi me ratou na saumi taro kina. Au vakavinavinaka vakalevu ni da tiko vakalelevu nikua. Au via tinia tiko ga na noqu vosa e dua na vosa au a cavuta vei iratou na ovisa niu mai solia na nodra metali ena sese. Au dau tukuna vakalevu vei ira na keba ni mataivalu na gauna au se komada kina. E dua na veitalanoa ni dua na ivola au tukuna tiko vei iratou na ovisa, na vision, ko ra dau, na vision na rai liu mai vei ira na veiliutaki. Ya na nodra cakacaka o ira na veiliutaki. Vei keda kece na kena vo, iko kei au. Da ciqoma ga e dua na ivola. Na ivola ya au dau tukuna tiko, na ivola ya e basuka na constitution, e basuka na lawa, e basuka na veika taucoko, e basuka. Na ivola ya e sega ni ivola me vakasabusabutaki. Na ivola ya me maroroi vinaka na veisiga, vakayagataki. Au tukuna tiko na ivola ya ke vakayagataka vinaka, e rawa ni basuka taucoko na veilawa na noda vanua. Na ivola ya e tiko ga i ke, na ivola ni loloma. Sa tini tiko noqu vosa, vinaka saka vakalevu na turaga na qase levu ena veisureti. Tou sa tiko saka qo na noqu matatimi, noqu matailawalawa, ke vinakati me dua na vakamacala lekaleka ni ikuri ni vosa au sa cakava baleta na draki veisau, sa ratou tu vakarau sa tu kina. Vinaka saka vakalevu. Ni kalougata tiko. God bless you all. Thank you.